Thailand is preparing to send a group of Rohingya Muslims from Burma to be settled in third countries. This group of 29 had been among refugees rescued from human traffickers. 13 will go to America. Muhammad Ali is from the Arakan state capital of Sitwe. مانی امریکا من از این دلاله آنکی گفتم دیا نه هنواری لیکن تارا دست مانی همزیان غریبیلا ده یان دست مانی های غریبیلا خوشی گفتم. Muhammad Ali was among those greeted by Thailand's Social Development and Human Security Minister who met the group in Bangkok on Thursday. The official told reporters that the group had been certified as refugees. วันนี้เป็นคนที่ทำการดำเนินการและคัดแยกแล้วเนี่ยมีความเชื่อมโยงกับเป็นผู้เสียหายคำรุ่นเนี่ยประมาณ190นะครับแล้วก็รอการส่งกลับประมาณ135นะครับ The 300 Rohingya were passed on to Adul Sang Singao's ministry from Thailand's Immigration Bureau. They were put into different shelters across the country, including the southern provinces of Surat and Songkhla and northern Chiang Rai province. จะมีการเตรียมความพร้อมมาโดยตลอดนะครับในชีวิตประจำวันของเขานะครับฝึกการเป็นอยู่ที่มีระเบียบนะครับการรู้จักดูแลตัวเองการใช้ชีวิตประจำวันนะครับการเข้าสังคมนะครับการเรียนภาษานะครับการออกกำลังกายการดูแลสุขภาพครับตรงนี้เราเตรียมให้หมดครับ Thailand is a major destination and transit country for members of Burma's persecuted Rohingya minority as they are trafficked in huge numbers out of Arakan state. It is estimated that 88,000 people fled Western Burma and Bangladesh in the 15 months leading up to March this year. Many fleeing apartheid-like conditions, poverty and internment in displacement camps in Western Arakan state.